bökuð brauð á morgnana, léttir réttir í hádeginu, kökur með kaffinu og fjölbreytt veisluþjónusta. Bakarameistarinn. Já, maður ekki að nú vita fyrir fram að þetta yrði hörkuleikur og svo varunum. Já, það var engi vafi að, ég meina, eigaliði hörkuleikur og mætir þeim ekki í baráttunni, það verður bara undir og við vorum undir framan af í baráttunni en sköpum okkur nokkuð góð upplöð þegar við runnum boltan en heilti vorum við bara ekki nú ákveðnar framan af en svo reyfum okkur upp og mér spil seint alveg vel. Það var stígandi í þessu, voru lítið að skapa ykkur en svona voru nærði að taka öll stíðin í enda. Já, ég myndi segja það, kannski þetta sangjætt jafntefli en aftur á móti voru við mun nærði að vinna í lokin. Mér varst að spila mjög vel síðasta hálftíma. Við letum bolta ganga, fórum upp í hornin og fengum fyrirgjafir og sköpum okkur svona nokkur hálffæri og hérna voru nálægt því að skora sigurmarki en það bara tókst ekki í dag en það kemur bara næst. Stefán Ragnar, hann þurfti að fara meiddur á velli og hefur verið ansi súrt að fá þetta mark í andlitið akkur að þeir eru tíu á móti allir. Já, það var náttúrulega sálgrætilegt að geta ekki haldið aftur aðeim í nokkra mínútum eða vorum að gera skiptingar og klára þetta kom náttúrulega óvænt upp og ég var svona aðeins að meta hvað þið þurfti að gera og hérna, það var hræðilegt að fá það mark á sig á þeim tíum. Alveg rétt. Það bjuggust kannski flestu við því að næsta myndi koma inn á en þú ákvast frekar að setja Hauk Pál í miðvörn. Já, mér fannst ekki nóg mikið flota boltanum úr vörninni fram á við og ég treysti Hauki það betur og ég var bara sáttur við það sem að atvikast eftir það. Við reyfum okkur eitthvað raskatum í seinnáleik og spilum fína fótbolta og ég hef bara ánægð mína menn eftir seinnáleikin en ég vil fá meiri helst eftir í þetta og 90 myndu góðar ekki bara 45. Nú heitir hann lítið ágæti siglinga á liðinu. Já, ég meina, hvað getur beðið, við erum tablausir allavega. Við höfum það sem við höfum. Takk hérlega.